Maye de asé fuar sámne lend ói faribó né? Suspendar zibá asé, bombi findiyóre zai faribó né? La yajuz, e jaiz nai. Endilla bái endilla sámne zin muharramat asé, Allah taala Kuran Córif mazé formaiye. Ar sunnat hadis Nobi sallallahu alaihi wasallam. Kiyólla zin ulama ókkol te hadis ókkol fúni aiccí añára, hijabor hotá beci. Te ehón zin nozoriyat tuáñra dekír sóge bezzahir dehá zar hagik beci dure hadis loiyóre. Hada ja minal hadis minallah wala bas minan nas, minan shakhs, yani man yarif. Iza indak fursa wa dakhil mawdu, barakallahu fikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñrar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tar masalar kúlasa óiye de, maiyafuaindóttun góror bútore forda mote sola foribó né? Maiyafuaindóttun góror bútore forda mote sola foribó né náki noforibó? E jiníssán wadeh goríbolla hoór, añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan añáráttu duwán ciz alok báfe buzá foribó. Ekkán óilde ki hijab, ar ekkán óilde ki sitir. Sotor eri. Ekkán sotor, ar ekkán hijab. Duwán ciz alok eri. Tóile sotor zibá asé, morotfuaindólla hoddúr, honnán tóile hoddúr, morot maiyafuaindólla honnán tóile hoddúr sotor. E ciz ibá góror bútore ók, góror baár kúle tó asé de asé. Góror bútore yó ciz yiánoré lehaz gorá foribó maiyafuaindóttun, illa zauj. Nizor bibi zibá asé, íbattún no sotoror lehaz gorá forer, no hijabor lehaz gorá forer. Yáni zamair sámne, cóuharor sámne. Wa amma íba maa ók, zerfua ók, bou ók, zibá ók goi, oinno kiyór hañsé zamai sára, oinno kiyór hañsé sotor zibá asé íba furafuri lehaz gorá foribó. Maye de asé fuar sámne lend ói faribó né? Suspendar zibá asé, bombi findiyóre zai faribó né? La yajuz, e jaiz nai. Endilla bái endilla sámne zin muharramat asé. Allah taala Kuran Córif mazé formaiye, حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Tóile ehón zetará muharramat asé, biya cádi háram ekzon arekzon loiyóre, ítarar sámne sotor zibá asé íba wajib. Sotor wajib. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Maiyafua ók, morotfua ók, ba górot ók, baár kúle ók, ze hono giya, ze hono zagat. Wa amma gair muharramat zetará asé, ítaralla bóliyóre hijab wajib. Hijab mani fura jisim burha findiyóre, zibáre burha hoó de eriya, matá udda dhaki, suk kúla rakíbo né, náki muk udda dase kore gúijja, nisottú théng kúla rakíle hono osubida nai, alal ikhtilaf. Zibáre hijab hoó. Ibá, zibá gair muharramator sámne ibá, ibá górot ók, góror baár kúle ók, ibá wajib. Góror mazé mani, masalan, bou uggwá ainné górot, zamair bái ain, ibá dhoóñr bái ók, cóñço bái ain ók. Góror mazé ek górot, añárar decór mazé de córo rowaj endilla, bou ibá de hono biya goríba de alok ói no zagói. Añárar decór mazé óde óde óur óri táke, endilla dewor, dhoóñr báiyore ki hoó de? Toi bácot tácot ki hodin hoó fán lakin ín hon añára no zani ó báiyain ókkol, meherbani gorí gorí, ela alfaz ín, Rohingya hotá ín. Yáni zamair dhoóñr bái otóba cóñço bái. Ítaralla óre forda gorá foribó, hijab gorá foribó, bouttún. Bad dito za forer, góror mazé honikka nai, gul górot, onottún hijab loi za foribó. Bour, yáni zamair bái, bái aindar hañsé, ibá dhoóñr ók, cóñço ók. Eçe góror bútore óile udda hijabor lehaz gora foribó. Añára forda hoiyóre de zai gori forda gore, forda gora foribó. Kintu sotor ar hijab duwán ciz. Sotor hoóde ciz íba muharramat zetará asé ítarallá uddá gora foribó. Zamai illa zauj. Zaujor samne sotor hijab kissú zorurot nai. Wa amma gair muharram zetará asé, hás gorí bouwor dhoóñr bái, cóñço bái, ítarar samne onottún sotor de goríba de goríba, hijab uddá gora foribó. Zorurotor benar óiba, górot ók, baárot ók. E hotá iín añárattún siyon mosala iín gom gorí buzá foribó. Baár kúle neelile to tuáñr zamai tákileyó, tuáñr fua tákileyó, tuáñttún furafuri hijab zibá asé íba tuáñttú ektiyar gora foribó. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif or mazé formar, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat wadeh. Endilla forda, endilla hijab tuñí fiñdiba, baár kúle maincé, íba lamba ne baittá, íba muthá ne leça, íba hala ne ranga, iín no zane de endilla, sini no fare de endilla gorí tuáñttú hijab fiñda foribó. Burha íba endilla gorí fiñda foribó. Zodi muk uddá lagile, te tuñí cúndor ne na cúndor, ranga ne hala, iín, yáni, bekkún maincé sini félaibo de no ne. Etolla ayat hísafe muk gorí féla foribó. Ó amma théng, nizottú théng tung ziín asé, sendal fiñde de, iín uddá rakíle honó háraj nai, yíanor dara hókum diya no za, maiyafua íba cúndor ne, keén ne, sirot asé ne nai. Etolla ahale elem hoódde ki, nizor théng ziyán asé, iín kúla rakíbar honó osubida nai. Át théng eri. Hát ar át théng. Bas ki hoódde ki hát théng uddá, yáni mouza diyóre ki gorí féla foribó, gorí féla foribó. Iye to bas maiyafuainde goré to. Zetará beci fordanuci asé ítara. Tuñí zeéñtte baár kúle tuáñr zamai tákile uddá, kiyá? Hámica tuñí baár kúle zeéñtte giyé oinno morotfua, begana morotfua tuáñr muúntu fori giyé, keén goríba? Tuáñr zamai asé eri, hoi buzílam. Tuáñr fua asé eri, buzílam. Tuáñr baf asé eri, buzílam. Begana morotfua uggúa dháñgor muúntu fori giyé rastat, yá keén goríba? Zodi zaga yían amon táke de óile, e surotor mazé tuáñttú honó muk gorí raká no forer. Honó parkor mazé giyó, endilla amon zaga, ze zagar mazé honó ajonobir honó ki cúba nai. Yían ere ma asé, masalan baf asé, báiyain asé, zamai asé, tuáñra boiccó ere, kissú háfiya gorór, e zaga yíanor mazé hámaha muk gorí rakán zorurot no. Mukor uddá rakí faribá. Ziyán maiyafualla ziyán sotor asé, sotor dháki loi zaibói fokot. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.